Merhaba arkadaşlar. Biz Türkler Çıldırmış kanalından. Hoş geldiniz. Şimdi size slime yapacağız arkadaşlar. Hadi 5 dakika. ilk önce tutkal, borakslı su. Boraksımızı görüyorsunuz. Biz ekledik suyu boraksa. Boraks suyu ekledik. Görünmüyoruz. Bekle. Tamam. Arkadaşlar tutkal ilk önce ekleyelim. Gel başla. Gel. Ekliyorum arkadaşlar ben. Tuskalı görüyorsunuz. Beyaz tutkal olacak arkadaşlar. Osurdu. Osuruyor. Hadi elini sık ki daha çok büyük olsun. Arkadaşlar boraksı biz eczanede de bulabilirsiniz. Lokman Hekim'de de bularsınız. İnternetten almayın. İnternetten alırsanız da yani bazıları gelmiyor. Aynen arkadaşlar kötü. Biz bir kere yaptık. Ama iyi kanal olursa Ne değmesini hiç istemiyorum arkadaşlar. Hiç. Arkadaşlar daha dibinde var. acayip çok çıktı. Şurada 70 kaç milimmiş bakalım. 70 milim fazla çıktı. Biz az yapacağız. Sonraki günlerde Çok 8 kilo falan yaparız belki. Yeter bence. Arkadaşlar ben içini göstereyim. Bekle ben içini açayım daha vardır ben. Sen göster. Eşitçe. Hadi edin gidelim. Az daha dökeceğim arkadaşlar. Seninki bence bitmiş. Bitti. Arkadaşlar şimdi de borakslı suyumuzu az dökeceğiz. Çok az. Çok az karıştırıyorum arkadaşlar. Çok az karıştıracağız. Kaşığı getirmeyi unutmuşum. Yo ben sana getirdim. O çok dökme artık. Kötü olmuyor. Az dökeceğiz. Çok dökmüyorsa olmaz. Çok kötü oldu bence. Yok ben de benimki güzel. Sen çok döktün ya ondandır. Benimki olmaya başladı arkadaşlar. Çok fazla da boraks dökmeyin arkadaşlar. Seninki olsaydı. Daha alma artık. Bozuluyor. Arkadaşlar benimki oldu sayılıyor. Elimi sürmeyin. Arkadaşlar sakınlıkla elinizi sürmeyin. Ben sürüyorum. Sen. Biraz yaklaş sen Mehmet. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Slime kötü oldu benimki. senin tamam. Az daha boraks döksene. Dök öyle yapma. Arkadaşlar bu boraks yapmayı herhalde bilmiyorum. Ben bir kere yaptım arkadaşlar. Bizim odanın kanalımız yoktu. Bir yaptım arkadaşlar vaktede sorabilirsiniz. Acayip yumuşak yaptım. Evde tektim. Annem vardı. Mehmet'inki iyi olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar benimki tabii ki iyi olur. Biraz elimizle karıştı. Arkadaşlar şu kaşıkta. Çok sert oldu. Bu yumuşasın için ne yapacağız? Ha? Böyle karıştıracak. Daha fazla mı boraks yapacak? Ya benimki tam kıvamında. Arkadaşlar az elime bulaştı. Fazla tuz kaç. Seninki de bence güzel olmadı. Çok kötü oldu. Arkadaşlar yapamadık. Olsun. Olduğu kadar olmadığı kadar. Olduğu kadar olmadığı kadar. Taylan Kaya diyor ya. Olduğu kadar olmadığı kadar. İyi dinlemeler. Arkadaşlar. Allah. Çok kötü oldu. Baksana da. Aman arkadaşlar çok sert oldu. Akmıyor bile. Aynen arkadaşlar. Bakın ayrılıyor hemen. Arkadaşlar niye kötü yaptık bilmiyorum.
Onları yorum. Tutkal mı kötü? Adam tutkal iyi değil dedi de. Tutkal alacaktım da büyüklerinden kalmamış. 5 liralık alacaktım kalmamış. Bir de dedik 4 liralık alak dedik. 3 liralık alak dedik. Acayip sert Böyle bir şey. oldu. Adam dedi 5 liralık alın daha iyi dedi. 5 liralığa bakın varsa onu verin dedi. Kalmamış. Da iyi idare edersiniz dedi adam bize. Biz de aldık. Kırtasiye var da uzakta o da. Acayip uzakta. Ama yine de iyi idare eder. Ana arkadaşlar. Akıyor gördünüz. Şöyle. Aslında şöyle mi yapsak ki? Bunun yumuşatılması için ne yapılır ki? Siz yorumlara yazın. Ben az daha şöyle. Böyle sertleşiyor. Borak sertleşmesi için değil mi arkadaşlar? Evet. Bence de Mehmet fazla döküyor. İdare eder bizim için. Sonuçta yaptık. Slime yapmayı denedik. Ama biz iyi yapmayı denemiştim de. Ama 7,5'luk bir dahaki slime'ımızda Kesin. sade renk yaptık. Böyle iğrenç bir şey oldu. Bir dahaki slime yapacağımız zaman yarın video çekeceğiz arkadaşlar ya da akşam vakti. Slime'ımızı yaptığımızda daha iyi slime'ı bekleyeceksiniz arkadaşlar. Mosmor ya da mavi, yeşil ya da rengarenk bir tane slime yapabiliriz. Belli olmaz. Bak sese bakın. Böyle olmaz. Seninkine bakalım mı yine? Baksa ben de seninkine bakıyorum. Seninki acayip sıcak. Kapıya bakabilir misin? Anneannem bakar. Seninki olmamış. Seninki Benimki de de olmamış. diye hava. Aslında arkadaşlar biz tam tamına 5 kuzeniz. Bazı kuzenlerim evinde yapacağız arkadaşlar şeyden. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bizi Nasıl? izlemeyi unutmayınız. Ve abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız ve beğeniniz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Türkler Çıldırmış kanalına abone olmayı unutmayınız ve like atınız. İğrenç.